Pealinna randades patseerivad veelinnud inimesi ei karda. Enamasti pole kartmiseks ka põhjust, sest suurem osa inimesi on nende suhtes heatahtlikud. Muidugi on ka erandeid. See luigepoeg leiti Stroomi rannalt ja kliinikus tuvastasime, et tal oli koljust tükk väljas. Lind ise sellist vigastust endale tekitada hästi ei saa. Et karta annat mängus on inimese käsi. Et keegi läks lihtsalt juurde ja lõi roikaga vastu pead luigepoeale. Täpselt öelda ei oska, mis taga juhtus, aga ühe võimalusena tõesti on ta saanud inimese käest peksa. Kahjuks leidub meie seas ka sellised inimesi, kes end süütud elukate peal välja elavad. See luigepoeg pole kaugeltki ainus, kes on sellistega kokku puutunud. Inimese käsi tõuseb vist küll kõigi vastu, et meil on teada ka juhtum, kus kohas Viljandis koolipoisid poosid luige ülesse. Et siis ei panegi emmestama see, kui kaikaga antakse. Ravi kulges hästi ja linnuke kosus. Nädalaga võttis ta juurde ligi 2 kilogrammi. Koos rammuga taastusid ka instinktid. Varem jõuetuna lebanud linnuhakatis on nüüd juba täis võitlusvaimu ja vabaduse iha. Rõõm on näha, et luigepoeg hakkab väga hästi terveks saama. Paranenud on kenasti ja ma pean tunnistama, et ma olen neid linde näinud kümneid ja kümneid, aga nii tigedad ma pole veel enam näinud. Paranenud lind lasti vabaks Paljassaare rannas. Luigepoeg lausa tormas mere poole. Loomakaitsete vaeva korvavadki just sellised hetked. Kuidas aga tänavune talv siia jäänud veelindudele möödus? Möödunud talv oli veelindudele suhteliselt hea. Et probleeme esines Pärnukandis ja Ida-Eestis, kuid siin Tallinna ümbrus oli see talv hea ja rahulik. Luiki oli sel aastal ravil kuskil 10 kandis. Nende vigastused olid enamasti just sellised traumadest tingitud. Aga selle tarve suurem probleem oli kajakatega, keda leiti just mitmeid väga kummalistel asjaoludel. Täpselt ei teagi, mis nendel viga oli, kahjuks ei suuda Eestis kõikski labor seda täpselt tuvastada. Selle luigepoja ravi maksis 37 eurot. Mõistagi ei maksnud seda riik, vaid uhke lind sai terveks annetajate abil. Loomakaitse liit tänab kõiki häid inimesi ja loomade kiirabi rahvas tegusa koostöö eest. Nalja number ära.